A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Syarakallahu azim. Salam rindu kabake sugalo penggemar balerong di kampung maupun di rantau. Dengan izin Allah, kami datang Pulau Baliak membawa oleh-oleh paminan tangan berjudul Pitaruh Ayah Jilid keampe volume 1 dan berisi nasihat untuk anak dan gadis calon nak daru kandidat ibu pelanjut saku keturunan. Tarimalah dulu sekadar modal awal pembuka langkah, beko carilah tukuk tambahnya. Indak saja dari buya di surau-surau, juo dari buku bahan bacaan, dan banyak bana di masyarakat untuk disimak dituladani. Semoga bermanfaat dalam menuju rumah tangga nan sakinah, mawaddah warahmah di bawah naungan derita Allah. Salam dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi maninya udah dini kwambuki itirananyo nedatan juaraya oi nana sabani onda badalan noto. Mano nak kanduang janyo ayah anak nan surang perempuan tabu sarueh ketinaman bijo sencek kedisamai harapan ayah jubundo. Ansu kamari dudu anak ayah na ingin babarito bakato bayoyo baru diang bemuti-muti rai talipe kari kambang. Jadi ya bagowa katulai bagiriak sadang panganalai tasimbah. Kinilah masuk kutikonyo ayah maurai memapakan pasan amanah Jupitaruh. Coba simakkan. iyo ambo simakan. Adapun nan utang de ibu bapu kepada anak perempuan sepanjang adek jesara adalah ampe perkara. Manulah ragam nan ampe pertamu mahabang mengamaikan, kedua bakekah turun mandi, ketiga menyerahkan sekolah ju mengaji, dan kehampe menikahkannya. Di masa musim kini nak lah tiga utang nan tabaya tinggal sebuah halulan say, yaitu banikah baijab kabul. Adapun beralik melewakannya itu bangkali ninak mama kakok karajo dalam kaum. Baik itu konon dalam adat cupa tetagak kedisi say raginya minangkapau. Kau kenalah tahu juona, rimbo dialah jemu pakai buek dirancang jurun diangan. Lah bule kato sayo antaro sebalah menyubalah kami segiru minantu. Iyo ya. Tinggal menanti kutikonyo membilang-bilangkan hari. InsyaAllah janji dikarang di bulan Syawal bisu nangko. Sinalah kapa dilayakan masuk beralik nikah kawin. Dek sebab karena itu nak mahanta bidua kesubarang melapeh anak berjunjungan. Wajiblah pulo bagi ayah iyo menunjuk majari. Sepanjang uku jejangku menuri alu aja patuik martabat menjadi istri. Sapia dek nenek mama upia orang mencadiak cendukio belubuak dalam jebudi bepadang laweh juaka rimbun rampak je pengalaman. Dek beliau apunan kurang nak. Banyaklah pulau pengajarnya. Ayah memangku jauh gamu, mama membimbing jauh adaiknya. Ulu laki ambalau inggo tinggal di anak memakuakan. Ketahuilah nak, adapun kejadian perempuan dari patahan tulang bengkok rusuk Adam sebelah kidah. Baik itu menurut syarat tersebut di dalam tarikh agama bana mengabarkan. Maka joko diambil maknanya perempuan kembalan laki-laki ibarat pasangan roda gandhi yang nan bak sayuk balik batimbasi nan timbangan tarajuno. Talataknya di sebelah kidah. Pahamangko sebelah kidah.
Disuo tampek suami orang memaci tampuak tangkai, kumandan di rumah tanggo ibarat nangkodoh di lautan. Jadi ilmu dek nangkodoh mengaji lawi baharulah, karena lawi dibaconyo paham jo angin kawa kisah alun badai inyola tahu. Satantang kakuk perempuan memagang kemudi di haluan memapah bidua jo pidoman. Taluak kualo alamaiknya menuju ranah pelabuhan di mana sawah tadi buang. Kok nangkodoh taguah dianjuangan gilo jo sorak jo perintah, jurumudi taat jo suruh mato tajam telingo nyariang. Patu disentak laya sampiang aluran kapal dibelokkan, atau merapuang sementara bataduah diulak pulau menyisiak di salo karang pandai bertenggang di Narumi. Makonyo nak, walau tak samo kedudukan balain tampek pakai tagak, namun orang baduo tanggung jawab menuju pantai tanah tapi salamai pasisia jumuatan. Artinya sayo balain sabu, searah balain nado, suriah nanajak dahulunya menjadi undang sampai kini. Itulah garan hakikatnya nak. Mangko istri sabalah kida bapantang tagak disuo. Singkek rundiang pendek bicara, istri bak wakil presiden umpama penungkek dek pengulu supir duo tiba di oto kopilot di Kapatabang. Tampeknya dirusuk kida usah melompek na disuo. Konon pulo tagak dimuko padusi jadi pemimpin. Jangan. Nyampang gagang melampau junjuang nak sitokar membawa oto angek lalaka dari tungku alamai kacau rumah tanggo ancau kebirau di bueknya. Walau samantang pun bak itu usah pulo menjauh-jauh cogu walau jauh penyinduat. Ranggang laia jarak di batin lai sekandang tak sabaun. Atau mandudu mai kua panjang kama dihelo beturikan nyato kengarai semutajun usah. Itu batagah di ugamo tak cacek sepanjang adai taklid butuh temah namun. Binguang istilah orang kampung bego basur motawi. Jadi kalau itu di ma posisi perempuan ko ya? Mangko terletak di nang sadang ujung jepangka anak setimbang alua jepatu saukuran. Pakaikan raso jeparesu. De awak tagak di sampiang jarak nan bukan bantaro. Mako nyampang babelok kanan kalam nyato menyimpang kanan salah. Sintakan kok nyota lengah. Ingatkan kok nyota lupo jagokan nyampang takalok. Saratnya hormat jangan berkurang. Jo santun menyapu liau tutuan lunak-lunak lambui. Setantang patuh ke suami menurut suruh jo perintah menjauh larang pentangannya. Itu kesifat perempuan bawaan istri bayak-bayak. Sampai Nabi mengatakan, seandainya dibolehkan menyembah selain Allah, aku perintahkan wanita sujud ke suami. Baitu kaji nan badanga. Lahundang pulo dalam adai. Tagak junjuang tagak lesiriah. Kamano condongnya tungkek kekian gagang melili. Oh, mangkaswinya tunduk 100%. Bukan baitu do. Sadundun adek jo sarak sabunyi dalam pituah ikulah bunyi pituahnya. Turuikan kalau nyobat tua. Ingatkan nyampang tersalah disapu joko menyimpang. Tapi sesudah diingat dikanakan dipapah ke jalan luruh inyo marentak karejo, biarkan nak luli surang awak jan ijan semua karam. Ketahuilah nak, saat tantang banamu anak gadih, bak taluak labuhan kapal cobungo intayan kumbang, itulah lazim di alamku pasal biasa di padusi. Tapi sebanyak-banyaknya kapal hanya ciek dapat bersawah. 2-3 kumbang melayuk saya kuasa 2 bulan hingga lain minta diharamkan. Mungkaswi ayah? Di masa musim bak kini nak, dek pandang pereso sudah dek ganggam pacik lahare satukan mato juati. Nan lia bi anak tabang nan jinak sajo keripawi. Ibarat buah pentun orang ditantang tambang taboke dibakeh tunggu apa nabangan. Pasaklah pintu are-are usah membuku paulasan. Hilang laia lupo di batin ijan di kana-kanaju. Yang lalu biarlah berlalu, yang tinggal hanya kenangan. Kini-kini ayah ngekkan. Sabalun langkah kabarayun tak kalau lenggang kabarara. Batuakan niat nawa itu pasang ikara dari Allah.
Jodoh lah sudah dahulunya saja dirahib bundo kanduang jalan tarantang ke ditampuah. Maka bacokan lafad penyerahan pasarah diri kena satu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insyaallah ambo amalkan. Dek jenangku takadiannya pasangan Tuhan menantukan. Tarimalah jo hati suku ijalah hati di Paragu mato nanusah di Parembang. Bersyukur jo kelebihan paga siangi elo-elo di sinan tuah tetonggonya. Basaba jo kekurangan umpang sisi lah nak nyelangko buanglah niang celakonya. Insyaallah nak nan guyah indak kalara dek lai pasak na mengungkuang nan condong alun karabah dek tupang tunggak menue. Yo, paham ambo. Pisah lain pisah lain tapi lisan saro bapisah denailah di tangan berapa. Membantang titian batu jalan raya luruh mendata menuju padang bahagia. Itulah resepnya pergaulan lama manih berumah tangguh. Ikhlas asa mulonyo, pasrah apa adonyo, baru timbul sifat kanaah terasa lapang dunia nangko. Cubalah pandang berkuliliang nak, mencaliak kiri je kanan, lah banyak cerminan kabua ambil tuladan ke pengajar. Dek mato paliangan setan, hawa nan pantang kalintasan na pasupan tang kerendahan di sinan bana cilakonyo. Nan bak samisa buah pantun, ulah menampak kilek kaco dibuang cincin batu intan, sapatah kaji basangketo di sinan surau batinggalkan. Lah di pangku mangko tagamang mendapik raso kailangan pasangan tagok urang ungkai. Oliang nan alun tantukar, marentak badayong surang, kiambang tesan ko gurun lah luluih baru menggapai tangi apalah kegunonyo. Manuna ganduang nyanyo ayah buah hati limpo bekuruang sumarak rumah nan gadang danga kan bana jale-jale simak kan bana nyatu-nyatu nak jale tembak alamainya. Ketahuilah pihak, adapun berumah tangga hubungan suami istri indak lain indaklah bukan bahimpun urang nan badua bapalun laya jebatin. Nan bak gatah laki ikain semiang tak cari tangga makin sasah kian dalam antah ku ati menyudahi. Bukan nan inggo kanji ranggang diambun dan setitiak tegisia serak baserai. Atau bak campua ayah jeminya setampik balain raso batin masih siah baparinggo. Tapi batamu karena niat, babau karena iman, macarai karena untuang. Si Karin Sultan Pengulu babaju kesumbo hijau dijadi takanak cincin ilia kabaruah muko jalan. Si Karin Sultan Pengulu babaju kesumbo hijau dijadi takanak cincin ilia kabaruah muko jalan.
Bak putiang laki kaulu dipati lilin jambalau ke tangga raso tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Baitulah pinta doa ayah. Amin, amin. Perkenankanlah ya Allah. Kau layangkanlah pandangan jauh nak. Tukiakan pandangan ampia. Banyak pasangan urak ungkai tulak belakang di nandata ulah di hawa nang kamuku. Alun tantu biduak kekaram nang kodoh tajun daulu jurumudi mau lompek surang. Samo mencari kapal lain pesisir tinggal untuangnya. Cah carai sabanta kawin bajando setiap liku. Ko indak gugua dari tampuak suami memberi talak. Padusi meruntuhkan dan menuntut meminta carai tangga-tanggalah rumah tanggo. Mangga kok sampai baitu ya? Sabab disangku bernikah kawin nan bak semisa perkuncian orang menggalih beniaku. Tibo di labo semogala nyampang ko rugi basi tangka. Kunci pacah kabinet bubar ujungnya talak nama baco. Atau nambak semisa nanyak bendi, kusia rangkik kudo menyipak roda nan dua baliang pulau orang menompang bendi lain. Bukan dah itu nak. Tapi angin dingin samo ditahan, hati gajah samo dilapah, hati tungau samo dicacah. Bersatu di dalam suka, bersama di dalam duka. Patah sayo otungkek paruah habis daging tulang dirawi. Walau baalah penangguangan, biar diampeh dek limbubu hilang timbua di lamun ombak, samo berkayuh tapak tangan namun pulau dihadang jo. Ayah juga berumah tangga kok kironyo. Memang payah nak. Indaklah mudah jadi istri jurumudi di rumah tanggo kambalan idu dek suami. Banyaklah rukun jusaraiknya babilang sipai ke dipakai. Menurut pandangan ayah, orang nan bukan cedek pandai. Kaji randah sekolah tanggung taga dipaham je menyimak. Adapun menjadi istri guru besar di tengah rumah manajer di padapuran asisten bagi suami. Bareklah baban nan batanggung barek tak kama dilimpahkan. Tahu-tahu juga kedudukan nak. Pandai-pandai paci amanah pidoman usah dibelokkan. Nak nyoba suo nan dicito supaya pacah nan diama. Karena diri ingatlah tugas lagi jabatin setimbangan. Apa mau kasih ayah? Banyaklah orang yang menyangka bahwa nentuah dek perempuan hiasan badan dirinya ialah rancak rawi elok potongan sumampai sari yang berpilin taluak dalam tanjung menjorok. Roman segeh kulit warasiah kunyang alun putih talampau hitamnya manih menjalino. Abuak katua ombak berombak muko babulan nampak baleh. Kaki nalungkai bak bilalang jadinya menduri landa. Bajalan segan jualalai malenggang cakau-cakauan mato lindok kumbang betadua. Sengyang tangguang galak tak sudah menikam sudik matonyo keceparuduan manggilau. Subhanallah. Maha suci engkau ya Allah yang telah menciptakan makhluk secantik ini. Tapi ketahuilah nak. Allah menjadi sunatullah sipai alam berubah-ubah indak nangkaka di dunia ko. Nantagang kajadikan dua cakoboneh nanti kalesui tarang beransua jadi galau itulah adat bagi alam. Kuanyo rancak bakayunkan elok disangko salamonyo mudo pai tuo mendatang hilanglah tuah tak bakasan suami tagak bepaliang. Nan bak pituah dalam pantun taluak bayu labuhan kapau lando pulang di sikoci bungo layu kabunlah tinggal kumbang dan tidak inggok layu. Dek sebab karena itu nak hiasan nan tak kunjung puda milik nang kakak selamonyo ialah menaruh barang sesuatu wujud nan tidak kanampaan inyo ado takacainda. Apa tu ya? Itulah inyo hiasan batin budi baso bayak perangai. Dek mudo jadi pakaianlah tuo makin paralu kok mati di kanang orang juo. Gampang lai kayo jugudina. Rimbun rampak je sopan santun baso nan endah pamenannya. InsyaAllah mudah-mudahan. Lawi dikundak tak bariak padang ditampuh tak barangin. Tak puji dek orang banyak. Sanjuang tibo tuah mendatang. Lilin ambalau dek suami jadi parakek rumah tanggo. Kini-kini ayah ingatkan. Pailo laku jo parangaina. Mului manih kucindan murah budi nempantang kajuaan. Tadi gadih selendang dunia bak rabuang sambil alun ranyah di bawah ati gadang.
Sesudah menjadi istri, dapat junjungan laya batin, ansu-ansuai duit mampe. Tahu dia dengan gendang 100 cangkah dengan kai, besi tinah kalau mengecek, batarati kalau melangkah, tutuan lama-lama mani bakato di maparalu. Jalan bamaso bakutiko, bukan serupo kumpayanyi di maliku di mata sampang. Jangan, sekali-kali jangan. Kok galak usah mengakah, mencaliak menaku-naku amato nanijan di palia. Itu cilaku orang padusi kayah bana pandangan orang jatuh martabat perempuan. Adapun tua harga diri asa bermulai di pakaian karena je penampilan. Mangkonyo sanang hati ayah, pinta je pintu dari bundo, nyampanglah kawin kawiswa nak usah baju sampi-sampi kain jarang tuah tersingkok konon tersimbah panaruhan. Usah, ingat bana itu. Pakailah jilbab baju lapang, malaga padu-padui, gamak sadang patui tebau jangan sugalo balabihan. Kau lahir rapek pagaran ladang nak tak mungkin taranak masuk. InsyaAllah bala menjauh salamai tinaman mudo sananglah hati rang batahun. Yo ya, ambo paham. Salampih dan daripada itu, mangkonya jadi samparono basi nambayak diringgi lama betimpo peti santan. Bayar yang akhlak jauh agama sagandian budi dengan iman adat dipaku hukum syarak. Dek sebab karena itu, mohon harapan dari ayah, pakuai pasa agama nak, pa banyak amal ibadah sembayang ijan dilupakan. Elok parangai alun cukui, sopan santun alun sadang imalah jua palanggoi. Baalah bana ketaguahnyo tagak menjulang rumah gonjong bau kia bemego-mego. Ko indah inggo disandi dirawang tunggak mencakam sio-sio menentang rapah. Bagoyang di angin lalu maliwak dihampai badai kok kunun gampunan mahoya. Tapi nyampang rumah lai disandi tagak adat batumpu syarak budi dikungkuang de ugamo, itulah insan sejatinya jadi muslimah luar dalam hidup diganggam ridha Allah. Mancayo di peribadi, tarang sumarak rumah tanggo bendangnya sampai ke negari tahan juang gensi suami. Sehingga basuo bak kata Nabi, baiti jannati, rumah tanggaku adalah surgaku, istri menjadi bidadari. InsyaAllah, mudah-mudahan. Sebuah lai onak kandung pasan pitaruh dari ayah. Curiangan saja dahulunya nak Allah besuriah besi pasin tantang kakok karajo tugasnya orang laki-laki, yaitu suami mencari nafkah, menjauh kediampiakan indak kediadokan. Istri di rumah tangga wajib mauruh kelengkapan barang dan matah dimasakkan, baik itu undang-undangnya. Dek sebab karena itu, tahu-tahu memiku ababan, pandai matok matunkan arih batenggang jenan sampi. Mulai dari pekarangan, halaman, jurusuk rumah, taruh surambi, ruang tamu, ke belakang, ke kamar mandi, sampai ke bilik ketiduran. Susun para buik kameh-kameh, letakkan suatu di tampeknya. Patu ilai tampan tabau segeh barasiah nomor 1. Sehingga selesai matu memandang saju hati sanang pikiran. Tuah de orang punya rumah, puji talabuh dek suami sinan nilainya perempuan. Biar seketik dipadukan barang kasa murah harago indak salangkuk bagi orang, indak masalah. Tapi ibarat orang manggaleh ke mana, dek pandai mengaka barang mahatuk menyusun galeh, salusin panu hara-arak sakodi tokoh labalan juang. Orang nampunyo manih mului labih bapokok nama lampi. Baraja jahit menjahit, marendo sulam menyulam mengguntiang membuat baju. Indak bana menjawai upah, tapi sekadar untuk dipakai. Nyampang kok larak penjahitan tambah jetumbuk sekurangnya usah ke tukang jahit juga. Baa urusan masak-memasak ya. Setantang urusan dapur soal memasak minum makan itu para lu wajib bana. Nan pakasih bagi suami bukan ramuan angku dukun indah asimai mantu-mantu minyak sinyonyong bunga rampai. Bukan itu. Tapi masaan bumbu gulainya salero tibo di nalamak di sinilah sayang tersangkuinya. Walaupun taruang jo cubadak japan jo paku nan digulai jari yang jo patai sambawo. Tapi dek kanai agak agiahnya labiah kalio sambarandang. Ulah dek pandai rang maraci taraso asam garamnya santan jelado saukuran.
Takicuah lidah bagindo wapaluah makan papanyo hilang sugaluh jadi payah. Tahu bak raso guleban nak tempe disangko dendang ju lanyato tungku apang kasare sekilih cando pawayam lah tersanga barunya tahu. Nyampang bacarai talak duo untuang bakare sementaro sinan datang dayo nalamu. Bukan rawinya nan takana, indak rancaknya nan marupo pangek lawaknya nan manggilo. Oh jando japuk den surui dan rubah parangelamu indak den buek-buek lai. Rasailah rasai. Bakato orang candukio jadi pituah cedek pandai apalah garan pituahnya. Lupa-lupa cara basawah tingkek canjangnya kehidupan. Apa nyo nanti go tu ya? Pertama sajak nandari mulai kawin sampai sekolah anak-anak masuk mudo maurak tandan. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Itu musim kasih bakasiah saling asih istilah orang. Kedua, masuk asah mahasah menjalang anak kabigadang sadang di tengah pesawangan sampai beralek berminantu. Samu mengakeh basi tungkin basen siang kain laki bini kayu liek kapak lamaja. Di sinan zamannya asah mahasah nak tajam samu mamaku saliang asah kecek ramudia. Nan ketiga? Adapun nan ketiga zaman asuh mahasuah. Sesudah baban talapeh bajak la tangga dari kudua menjalang tua mengarisia. Badan rangki darah la dingin ngilu tibo panjang teraso perhatian maran suakan dua. Baganti-ganti maurui gilo menumpang-numpang ngangik nan bak sepasang anak kucing. Itulah masuk asuh mahasuah. Saling asuh basuh haluinya julo-julo kecik orang kampung. Isi rundengan tapasiannya nak banamu pasangan idui pilin bapilin laki bini hakikatnya samu merasai. Sanasib sepenagungan sarantak sarayun langkah barek yuringan sapikul. Walau besilang adang-adang rata tak sampai baparinggo. Biduk lalu ayah basibak kiambang betawi basamulo. Hujan rinai ambun batumpak kabui alun angin lah tibo sinan sumara alam nangko. Agaknya itulah bahagia orang namukan. Rumah tangga nan sakinah nan mawaddah warahmah di bawah rahmat ridha Allah. Untuk mencapai itu ya? Banyaklah rukun jusarainya berbagai sifat kadipakai. Setimbang hak kewajiban saukua kari jusaruangnya sinan hakikat sabananya. Jika dikumpa dipaketek dapatlah ayah himpunkan anam nan wajib anak pakai. Apa nanam tu ya? Nan pertamu menaruh hormat sopan santun. Nan kedua patuh saratu dengan taat. Tiga basaro bayoyo. Nan keempat samu tajun samu mencari. Nan kelima menjaga martabat namu bayak. Dan nan keenam sabar jolaku parangainya. Tolong ayah uraikan cie-cie. Aku yang pertama. Sebagai mano ayah katakan, suami itu adalah pemimpin. Pemimpin bagi istrinya, pemimpin di anak cucu, pemimpin di rumah tangga. Apa nan hak dek suami, kewajiban bagi istri. Mungkasuinya ya? Mungkasunya ialah menghormat, memuliakan, menjaga nama baiknya tuah jangan sampai kelintasan. Kolai tapakainan ba itu nak timbul wibawa di dirinya kesah datang pamor malake di sinan mesin lidahnya tagak marawa pimpinannya tali pengabek lama ngungkuang. Ku dibawa cara baradai suami samo je pengulu tampuak tangkai di dalam kaum ikutan di anak buah. Naknya gadang basa batuah beliau wajib dimuliakan. Diamba-amba digadangkan dianjuang diangkat tinggi. Barulah timbul martabatnya gadang di payung nan sakaki basa kaum pasukuan batuah pulau di negari. Maka nan daripada itu pupuilah colok si pemimpin jatuh merek hilang maruah bak batuang hilang sembilu. Kok tiba dia yang gadang ranggah kulai cotok di bawah kukuak nan tidak nyari yang lain. Musang maintai dari sama si kok mahampia lang bebega cabuh lalasuang di bueknya. Singkek kata buah rundengan nak tantang hormat ke suami itu perintah dalam syarak berdosa gadang melangganya.
Basuruh pulo dalam madai, sumbang tercalo padahannya hino tercecek dalam kampung. Biarlah suami kurang gagah memakai ala kadarnya indak balabiah bak diorang. Atau bansai indak memaci manggaleh di kaki limo karajo pegawai rendah, biarlah, apa boleh buat. Itulah nasib dia suratan tak guna disasalai. Namun baituna, dek hak nyolai babarikan hormat istri tak berkurang. Timbualah pede wibawanya hilang minder jorandah diri. Walau di pasar jadi budak di kantua suruh-suruhan, tapi di rumahnya jadi raju bagandiang ratu permaisuri. Istri babudi bau gamu bini tuladan tunamoyo. Itu nancako nan pertama. Nan kedua? Sudah tu pulo, adapun sifat kedipakai bagi si istri baik-baik ialah taat syaratu patuah. Turuikan kata suami, antikan segala tagah. Usah pahlawan pambalintang ijan panyanggah di pembantah pantangkan kata nadare. Capek tiba kalau dipanggil sudiro pai kok disuruh pakai amalkan nasihatnya. Di hati ikhlas tanamkan, digarak sungguh nampakkan bukan karena dek tapaso. Angguk anggan bamuko masam membudek mengaceh-ngaceh turun tanggo sambil bermurai. Jangan nak, itu ndak baik tu, pantang. Kok bayi keluar rumah, izin dulu dek suami, ijan malasau-lasau saja. Berjalan mandok-andok, mainda merusuk-rusuk. Itulah nyatu balarangan batagah bana diugamu banyak daliannya pada syarat. Sarantak panggilan tibo antara bapak di suami. Imbauan laki dahulukan tangguhkan ke orang gaek. Mungkasui puasa sunat adu ajakan dek suami. Orang gagokkan beribadah utamukan kandak beliau baitu surah ayah danga. Ba kalau nyo salah. Tentu lawehnya ada batapi nak. Kok panjang babari ujuang panuah di bateh baparinggo.
cindang de bagalui asamu nono. Oi udah Apa dia oi? sehari resto setahun sayang, ramu hati menangguang rindu, antah kok denai karisau surang, manangi bantah juku lampu, cameh mananti udah kapulang, manangi bantah juku lampu, cameh mananti udah kapulang. Nyampang disuruh kenan salah, manampuah dosa kemungkaran melawan hukum syariat, usah patuah mangguak saldo buliah membantah menangkilang. Lah laki jilbab baju kurung disuruhnya pakai rok mini, ijanam lah. Kesurau ditagahkannya mengaji, inyo tak suka memasang bete yang ketujuh, lawan. Indak berdosa malawan ka suami. Indak berdosa doh. Tapi malawan jo sopan santun membantah jumulik mani, usah batangka bakatengkang kun meminta carai, pantangkan itu, dah boleh. Pakaikan undang orang tua, malawan guru jo pituah, malawan mama jo kebenaran. Kalau malawan ka suami? Jo alasan, artinya pakai argumen jo logika, jangan emosi si buransang. Elo-elo membuka kato, batarati kalau berundiang basitinah dalam mengecek. Siko tapakai bijaksana pandai bertenggang di naruni. Dan bak sanisa jo umpamo membunuh hula di pasamayan kok tanah jan sampai lambang. Panggado usahnya patah banyak pun tak sampai leso. Tapi ulanyo mati sekutiko. Weh, sehari itu ya? Sehari? Ayo sehari nak. Sesari membuka kunci. Namun tiok kuro-kuro bawa kunci, cari anak kuncinya. Sampai besok. Kesimpulan pitaruh ayah, adapun patuah ke suami hukumnya adalah wajib. Taat kepada perintahnya itu paralu. Tapi sabateh di lingkungan hukum indak menyimpang dari syarat adat nengkawi janta langgar. Kelai tak pakai tak amalkan, jadilah istri baik-baik di bawah payung ridha Allah. Mudah-mudahan. Nan katiga apa ya? Adapun sifat nan ketiga, basaro bayo-yo mempakai pemusyawarah. Di dalam rumah tangga biasa selisih paham sangkito silang pendapat. Ado kalonyo samungkasui samo sarah setujuan carunya saja nambah tukar. Sayo balain sabui sairi yang indak sajalan nan surang di jalan pasar menuri labuh nenggolong baliku bebelok-belok. Walaupun lambek kesampai salamai pulang jopai. Nan cie jalan meminteh, potong kompas merusuk-rusuk capek tibo lekeh basuo. Tapi bahaya kadang risiko sio-sio utang ketumbuh tak kasihan negari kalah. Maka dek laki kareh kapalo nan bini gigih karengkang samu indak namu mengalah. Akianyo parang basosok sumpah sarapah waku catak tiang tabang galeh melayang jadi tontonan ranca kampuang. Kadang-kadang pedusiku nak egois nak manang surang namuah betagang urek lihia banyak kandak tinggi sangkutan. Lanyato galih tauncang gaji ketek cukik sebulan si mama banyak kandaknya. TV alah PCB pulo HP Nokia nanya minta Honda bebek berkandak pulo. Atau besuo suami ceke sampili kiki balapi di pasar segolo maha lado garam bareh lenayak balanjo indak baganja selero nak tinggi jo. Ado pulo urusan nentiang. Tadorong sasik mengecek urusan jajan paja-paja malukui segadang gantang. Sayang dia ulah salah sami indak menyambung dengan bak kabel miscommunication caro kininyo sampai heboh bekaru arang. Pendeknya nak. Adalah saja pangkabala ulu cakak induak sengketo. Itu biasa. Itu lumrah. Indak lawi nan tak berombak alun gunung nan tak berkabui paminan iduit tiap hari. Nan pokok caru menyikapinya. Kok tanganang capek bandakan. Mailia agih bemuaru melimpah gadang mulareknya. Maknanya carikan solusi. Nyampang tibo sudi siasik tuduh dakwa salah sangko. Usah disambut je emosi dulu. Basumpah berdemi Allah jangan. Tak perlu.
Usah pula dibawa diam masak bodoh indak peduli cuek baso gaulnya. Itu kan tanda orang sabar ya. Bukan di sini lah tak sabar nak. Kenalah pula basi pakak dipandam di lulua surang ke bilik dindi yang balatuhkan. Disingkuk ke orang lain di kakak kian kamari jo laki awak perang dingin. Salah gadang pia. Itu bodoh tumah namanya disangko ubek panawa upeh jeracun nang kabuliah. Tapi baa tuh ya. Bawa berundang elok-elok, cari solusi berdialog, agih badalia keterangan nan mungkin nan masuk akal. Santano awak tadorong takilau sasik juga wasui salangkah minta maaf. InsyaAllah di sinan karuah kajaniahnya basuo saya nalandai cakap usai sangkito hilang. Picayolah kaya. Nah, sebaliknya pulau pia nyampang awak bebuat sangko. Gak picayo hati beratak kue. Kaba dibawa angin lalu atau asuang pitanah hurang antah ko isulah namonyo. Tanyo suami elo-elo. Cari bana maso nan bayak sadang kutiko bunga kambang basuko bagalak-galak. Di sinan diusua di pareso klarifikasi baso kerenno. Oh, itu makasih Basaro. Pendeknya nak. Apapun saja persoalan panggulangi awak berdua jangan mahangok keluar badan. Basaro bayo mu pakai je musyawarah jo dialog menyelesaikan. Namun lah habis tenggang jo kalaka lama suak segolo ube jangan kencegak tambah pasu tatiangkan pakai nampatui ke kami ibu jo bapo ke mama di rumah gadang. Itulah orang nan ka menjaniahkan. Mudah-mudahan nan rata tak sampai pacah jan ol yang membawa karam golek ketibo di nan rata. Ketahuilah kan. Kadang-kadang sengkito membawa rahmat. Lah basobo ujung jo pangka hati lah suri kanan bana hujan taduah kabut menjilah. Itulah pupuk kasih sayang. Itulah seninya rumah tangga. Tapi bagunyi buah pantun. Bidua pincalang nak rangtiku badayuang sambil menungkui. Basilang kayu dalam tungku di sinan api mengkuidui. Camkan itu nak. InsyaAllah ambo pakaikan. Dengarlah pula selanjutnya ikulah sipek nan kampek, iaitu samo tajun samo baranang membantu kakak suami jan tinggal menampuang saja. Setantang suratan nasib elok buruak sakit jesanang hino mulia kayu musikin. Allah batantu jak dulunya masuk di rahim benokan duang. Tinggal dek kita menjalani. Nyampang talabuah kenan muju rasa kilai merandah hidup mewah harta banyak. Bersyukurlah. InsyaAllah bertambah-tambah baik itu Tuhan menjanjikan. Tapi pula kok nasib kurang beruntung batenggang di banang salai nambak karakok menjek batu kian sayuk kemari senggang. Maka bersabarlah. Babanya sabar jurilah ikhlas tawakal menerima untung tak guna diratoi. Nan utang ikhtiar jauh sahu. Sakit segiro ceri ube ha Allah na menyenangkan. Kok bansai rajin mencari wajib mengakeh jebekureh rezeki Tuhan nan menjamin. Oh, batu kecil ayah. Ya. Teraduk ke badan diri kau pia. Santano nasib lai tasimbah dapet suami rang memaji. Sananglah kami memandangi kambang Arabu ayah bundo. Tapi nyampang kok tibo ni nan nampo nak hidup nan angok-angok ikan mengakeh di ate batu mencotok di ate rantiang. Turun tanganlah bau sao bantu mendayuang rumah tanggo. InsyaAllah. Umpamo tagak ditani satu ke sawah juga para pai menyabi baku balu. Usah anggan bamiang-miang jan takui balas calacah. Nyampang berdagang banyago bantu di pasar di kadayan. Ijan malu ijan lagensi kok marau di kekilimo. Ataupun pegawai randah bertukang menjawe upah si tokar cengkarya oto gaji nan tidak memadui. Satulah awak bekuampeh samu wakayuah magalinsam. Umpamonyo ya? Umpamo ayah contohkan macam menggaleh lontong bubur samba mengenik di lapa orang di rumah jahit menjahit atau memacik julu-julu. Pokoknya apa nan dape sahabat teh mungkin jo patui. Nan pangka halal tak menyimpang memakai jujur jo amanah. Itu saja. Nan perlu ayah ingatkan nak. Ku iyo sinan katibunyo ado ampe rukun sarainya. Dan pertama dapat izin dari suami SPJ carokan tuanya. Surat perintah jalan.
Dan kedua, indak terganggu tugas rumah pandai-pandai bagi wakatu. Dan ketiga, jago diri, jago martabat luruh pai luruh pulang. Dan nagampe ciek lacih milik bersama ulu duo berombong ciek. Isuak kok nyampang barasakin, jan tibo sombong takabua. Dikacak langan labak langan awak membali ame surang indak tarago mengupakai. Ko tiambo ambo jepit tiambo nande udah bajijik jo. Itu ciluh namanya tuh ya. Ndak boleh tuh, ndak boleh. Sebab itu kata ayah, nasibku barulah tantu nak. Dek mujua sepanjang hari, dek malang sekejap matu buruak disabui banyak datang. Suami sakit talatak musibah tiba melintang, atau singke umur capek peminto ajalullah datang menjapui. Awak indak tagamang lai de Allah marasai dah ulunya. Allah hampe tuh ayah tarangkan. Nah, ikut nang kalimu. Sabar jurilah perangainya. Dulu kan Allah ayah baca tentang hakikat perkawinan membantu bangun rumah tangga. Ialah berhimpun orang nombor dua dalam ikatan nikah kawin sepanjang syariat hukum Islam. Dan bak gulo masuk kiai menyatu tak cari tangga berpalun laya jabatin. Ibarat campuran dua warna antara hitam dengan putih kini menjadi abu-abu. Mbak sirah ditimpa kunyang jadi orangnya sirah pinang tangga aja corak dahulu. Baitulah pulau keadaannya nak. Duo si baik sama mengalah. Antara istri je suami kai bakai keduanya bernama duo sapilin. Namun di awak baru-baru mencuba ikolah baru. Tentu jalan selangkah dan sampai pakuak sepanjuang tak memutui. Sabar-sabar mencari paham. Paralu akatu beradaptasi, paralu proses pendekatan. Maka pihak sebalah nan padusi dituntui pandai bertenggang baganjua suri gak selangkah. Rela membungkuk sekapalo nak lalu badan sabatangno. Paham jalaku parangainya, tahu jusipai tabiatnya saratu arif karenahnya. Kalau baitu ya, padusiko selalu di pihak nan mengalah. Bukan baitu nak. Iko kan kaji untuk istri, untuk suami balain pulau triko. Nah, ayat tapi kan. Taradok perangayasa sipai bawaan dari laya pola karakter jawataknya. Itu bendera surang-surang rumi manuka merubahnya. Umpamu gigih kare hati pemberang je pemburansang temperamental sangi pembawang. Patuah saulah lurih tabung pandiam tak banyak cencong laku sabanyak orang pulau. Nyampang balawan do sipai basobok kareh ke kareh. Tabilah hangit bunga api anguih tabaka keduanya. Basuo pendiam je pahanto sinan hanyang disiko anok sunyilah rumah berkuburan. Santano dapet laki bagak pamberang panayat hitam. Pandailah awak membawakan ijan di sonsong alirannya. Sadang membubuang menggajuju pada peh agak sejamang. Beko lah turun sudah malam tiang lah tadua hujan sadaro. Giliran awak menyingkahi. Disiko ayah ingatkan. Ijan sugalo dikadukan. Kecek sindiran rang subalah di pasar di kijo urang anak lasak melapor juo. Ijan. Apalagi dibuso-buso alun disangai nyolahangek konon disiram minyak bensin tampan teparun jadi baru. Hati-hati. Ketahuilah nak. Darah itu sama jua api. Setan asalnya dari api jua ia mengkonyo kalah. Pandai-pandai menyiram yopia. Dinginkan julu nak lambui kalau perlu jua ia matu. Kalau orangnya pandiam? Kok laki awak rang pendiam garak lamban lambek berkisah banyak lah duduk dari tagak. Pancang-pancang sumbu kompornya boleh nak angin suasana. Tapi jangan terlampau cukia overdosis cara ubeknya. Disuruh pai bademo kampanye bersorak-sorak berbalik awah penabangan bisa melonjak anak baji. Awas. Aku inyo para suati, para bo tipih telingo pantang mendengar kata sumbang. Agak-agak kalau berundiang pilih-pilih dikatakan dan sampai goyang antinenya. Itulah Peter Wahayah nak. Minta diama dipakaikan sesuai mor dengan bawi setimbang gulo jo kopi sinan niamatnya rumah tangga. Sudah itu adu juga ya? Nah, ikut nampang habisan. Yaitu layanan secara layar terhadap pihak suami. Adalah tugas kewajiban awak sebagai istri orang dalam menjaga maladeni.
Sajak nandari minum makan, baju, pakaian, kalangkapan, taruh lingkungan pergaulan serta amal ibadahnya sampai ke hobi peminannya. Cako kanalah ayah sabu tantangan sipek pembawaan gaya hidup kebiasaan. Indaklah samo tiap orang. Baitulah juo seleronyo. Tasabui minum jo makan baragam kandak selero. Ado orang nan tak pemilih, apa ado terima suku nan pangkalai kemanganyang. Goreang ke goreang tak memantang makan jo abuih lah suah juo kalio jari yang elok kana. Nasi talambiak jo takari yang ayah tangek jo dingin saulah tak banyak kincong. Ado pulon banyak kandak parlenteh tinggi salero, alergi juga lepaku cuba dak wai tak ajan hobinya kepala lawak. Kok tibo menggulai ayam nan gadih nan kunang kaki ayam kampung muda bias surang. Tapi ada juga nan sadang elo indak memilih-milih bana sareknya usah talangga. Sare apa tuh ya? Nasinya putih berasuk, minumnya ngengek kuku, cacah garam bagatuk lado, ulam rimbang juga yang mudo para luain dek beliau. Nganiko pak saimpo ko, sumbarang samba tak menulak, luas selain daun pintu segala daun dilapahnya. Ayam buliah itiak pun jadi, daging kudo jika bau putih sadunya oke, sadunya lasuah. Hanya ciek pantang larangan, ijan bana sampai malam. Walaupun gulai tanggiri asam padeh goreng ngarabu pangek kalui jedin yang lambok, tapi siso kepatang bangei sabinje aram kunyo sintuh sarimah indak kemakan. Marentak kai kala pau jambata idang betinggakan duduk teman wang tukang masak.
gadanglah